Ass den SUV dee bessere Familljenauto? D'Iwwerschwemmung vun den Geländeween huet mat sech bruecht, dass esou munch Karosseriekonzept vum Marché verschwonnen ass. Awer Volvo hält elo mat sengem V60 dergéint an bitt en eleganten, schicke Kombi un, an dat als attraktiv an als gutt Alternativ zu den SUVen. Am Kader vun enger komplett neier Renovéierung vun der Gamm an an der Traditioun vu praktesche Kombien bréngt déi schwedesch Premium-Mark Volvo mat dem neie V60 nees e Gefier, dat usprécht, schéin elegant proportionéiert ass an dobei praktesch a mat villsäitege Méiglechkeeten op de Marché. Bei Volvo ass och de Slogan De Chauffer vum Familljekombi ass och fir ons Mark eng ganz wichteg Zilgrupp an dat schonns zënter Generatiounen. Grondsätzlech ass d'Ähnlechkeet vum V90, ofgesi vun der Form, och dätlech beim V60 z'erkennen. Beispillsweis a verschiddenen Designelementer, wéi déi identesch markant gezeechenten LED-Grafiken ënnert dem Numm Thor's Hammer, déi Vir an Hanneliichten, Dee markante Kühlergrill an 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 der Säitelinn déi prägnante Linne maachen och däitlech, dass hei Designer um Wierk waren, déi hiert Handwierk verstinn. Déi laang an déif geformte Säitefënsteren loossen och vill Liicht an den Interieur eran, woubai och eng gutt Siicht no alle Säite garantéiert ass. De V60 bitt am Interieur och en agreabele Luxus a jee no Versioun gëtt a Form vun zousätzleche Chromleeschten a flott verschafftem Lieder un de Sëtzer, un der Mëttelkonsole an och nach un der Verkleedung vun den Dieren ugebueden. Mat den üblechen Airbaggen, zousätzlech eng grouss Serienausstattung bei den Assistance-Systemen, bitt Volvo och déi gréisste Sécherheet. Esou guer en deelweis autonomes Fuere gëtt géint e Supplément ugebueden. Serieméisseg u Bord sinn ënnert anerem e Kräizungsbremsassistent, fir en Accident beim Ofbéien ze vermeiden, en aktiven Assistent, fir d'Spuer ze behalen an eng Kamera, fir d'Verkéiersschëlter z'erkennen. Deen neie Schwede-Kombi ass och an der Längt ëm 13 Zentimeter gewuess A bitt och een ëm 10 Zentimeter gréissere Radstand un. An dat mierken d'Passagéier genee sou vir wéi hannendran. Eng top Sëtzpositioun, e bësse stramm awer net ongemittlech. Wéi och an anere Volvos-Modeller ass dee serieméisseg groussen Touchscreen am Tablettstil och an der Mëtt vum Tableau de bord placéiert. De Sensus Infotainment System ass kompatibel mat Apple CarPlay, Android Auto, A 4G a bitt konstant eng WLAN-Verbindung. Fonctionnéiert iwwer den intuitiven Touchscreen, op deem Fonctiounen vum Gefier, Navigatioun, vernetzten Déngschter an Ënnerhalungsappen drop ze fanne sinn. An et muss ee kee Volvo-Fan sinn, fir dervu begeeschtert ze sinn. Kascht och 1.073 Euro Supplément. An entspriechend der Volvo-Visioun, dass bis zum Joer 2020 kee méi an engem Volvo bei engem Accident soll stierwen oder verletzt ginn, gehéiert beim V60 d'City Safety Technology schonn zur Serienausstattung. Dës bitt dem Chauffer schonn eng Ënnerstëtzung bei héijem Trafic, beispillsweis mam Noutbremsassistent op der Landstrooss, am Stadverkéier an esouguer beim Géieverkéier. En erkennt Foussgänger, Vëlosfuerer a grouss Déieren. Als Lifestyle-Kombi bitt en 529 Liter Ladevolume bei normaler Mall un a mat ëmgeluechte Sëtzer stinn esouguer 1364 Liter zur Verfügung. Och elo genuch iwwert dat optescht Gesiicht an Interieur vum neie V60 geschwat. Mee wéi schléit sech onsen Testauto, den T6, am Stroosseverkéier? Mat sengem 4 Zylinder, zwee Liter Bensinner ënnert dem Capot, mat senger 8 Gang Geartronic an sengem Allradundriff spillen och seng 310 PS Leeschtung scho beim Sprint vun 0 op 100 km/h a bei 5,8 Sekonne seng grouss Stäerkt ass. Den elektroneschen 4x4 Undriff léisst de V60 T6 och op der Landstrooss spilleresch iwwer de Makadamm rullen a beweist op laange Strecken, dass d'Fueren och e Genoss ka sinn. E confortabelen, awer net ze vill onsportlech Fuerwierks-Setup, eng einegermoossen direkt a sensibel Steierung, eng gutt Traktioun a Stabilitéit an de Kéier duerch e 4x4 maachen et schwéier, de V60 T6 a Schwieregkeeten ze bréngen. De V60 T6 ass kee Sprinter, obschonns en op enger laanger Riichter a 5,8 Sekonne vun 0 op 100 km/h ass. Dréckt een d'Gaspedall elo mol ruckaarteg, iwwerleet e schonn jeeweils nach eng gutt Sekonn, wat dann elo vun em verlaangt gëtt. Awer alles Paletti, de V60 T6 vu Volvo ass jo och kee Kombi-Racer. Et ass e Kombi, deen zu all Moment kann agesat ginn an och de Wee vun A op B nëmme confortabel kann eriwwer bréngen an och ëmmer mat genuch Leeschtung u Bord. An dat och mat engem Spritverbrauch ëm déi 10 Liter op 100 Kilometer. Eng kleng Rennmaschinn mat tëtziem Spaass zu engem interessante Präis, dat ass och d'Bild vum Suzuki Swift Sport. Bei där neister Generatioun hunn d'Japaner nach e bësse méi Dynamik agepaakt an hunn den Interieur iwwerschafft. An hei och deen éischten Androck vum Suzuki Swift Sport, an dat vu mengem groussen Autosfrënd, dem Carlo Keller, dee mech och de ganze Mëtte begleet huet. Sou, da loosse mer mol kucken, wéi deen neie Suzuki Swift hei ausgesäit. Op den éischte Bléck gesäit dat ganz flott, zimlech sportlech aus, mat 17 Zoll Aluminiumsfelgen. A wat natierlech och ganz schéi beim Auto ass, dat ass hannen déi duebel Auspuffanlag. Also den Auto, et ass e klengen Auto, e sportlechen Auto, awer gesäit scho ganz gutt aus dat doten. Sou, da loosse mer mol kucken hei mat der Dier, déi modern Dier mat enger modernem Grëff, dat geet jo ganz gutt. Da probéiere mer mol wéi et mat der Plaz heibannen ass. Dat klëmmt sech ganz gutt era fir e klengen Auto. Ech hunn esouguer Kapphéicht ganz gutt. Fir mech, grouss Leit, kleng Leit, ass deen Auto hei total an der Rei. Kucke mer mol wat dee klenge sportlechen Auto hei ënnert dem Capot huet. Dat ass mol e Capot dee ganz grouss opgeet, wat scho ganz flott ass. An da fir déi technesch Donnéeën, dat kënne mer duerno nach derbäi féieren. Fir och elo e bësse méi dynamesch eriwwer ze kommen, huet Suzuki sengem Swift Sport ënnert anerem e grousse Kühlergrill a Form vu Beiegitter, eng schaarf Front-Spoiler-Lëps a Carbon-Optik, sou wéi och nach Säiteschweller an den Heckdiffuser mat zwee integréierten Auspuffréier d'Optik vum Carbon ervirsträichen. De klengen 3,89 Meter laange Suzuki Sport ënnerscheet sech och am Interieur duerch en no ënnen ofgeflaachte Volant, e Schalthiewel mat Chromfinish an eng Aluminiumspedalerie. E propper verschaffenen Tableau de bord, wou d'Instrumenter ënnert anerem och nach iwwer den Drock vum Turbo, d'Temperatur vum Ueleg, d'Querbeschleunigung an d'G-Kraaft informéieren. A gëtt dem Chauffer och hannert dem Volant d'Gefill vun engem klengen High-Performance-Spillauto. Dozou kommen dann och nach an der éischter Rei gutt geformte Sportsëtzer mat roudem Bitzgeflechs, sou wéi och nach verschidden rout Dekor-Plaquagen am Interieur verschafft goufen. Den Infotainment vum Swift Sport léisst sech intuitiv bedéngen, wéi de Smartphone via Bluetooth oder nach via Kabel. Kompatibel Apps mat Android Auto an Apple CarPlay kënne genee sou iwwer den Touchscreen ofgeruff ginn. En Navigatiounssystem sou wéi och eng Kamera fir hannerrécks ze fueren feelen och net hei. A punkto Sécherheet feelt deem klenge Suzuki Swift Sport och guer näischt. Wéi zum Beispill de System fir den Ofstand vun deem vu virdrun anzehalen a fir en Accident mat engem anere Gefier oder Foussgänger ze vermeiden, bis hin zu engem Tempomat an engem elektronesche Stabilitéitsprogramm, dem ESP, ass alles vu Sécherheetsfeatures fir dëst klengt Sportsgefier mat u Bord. D'Mall vum klenge Sportler bitt eng Fläch vun 265 Liter Ladevolumen un, an esoubal déi hënnescht Sëtzer ëmgeluecht sinn, entstinn direkt 947 Liter. Klengen Nodeel hei, fir auszepaken, muss ee schonn e bëssen hiewen, fir d'Këscht Gedrénks aus der Mall ze kréien. Dëse Suzuki Swift Sport ass en super elegante klenge sportlechen Auto. En ass mol keng 4 Meter laang an weit och mol keng 1000 Kilo. An hei treffen och 140 PS op 970 Kilo. Dat kléngt elo mol no net vill Power fir e sportlecht Gefier. Awer Suzuki huet am Verglach zu sengem Virgänger 80 Kilo ofgespeckt a bréngt elo nach 970 Kilo op d'Wo. E Véierzylinder Downsizing Boosterjet Bensinner kombinéiert mat enger gudder präziser Sechsgangboîte a mat engem uerdentleche Maximaldréimoment vun 230 Newtonmeter tëschent 2500 an 3500 Touren fiert de Suzuki Swift Sport d'Honnert Kilometer Grenz an 8,1 Sekonn a baut eng maximal Vitess vun 210 km/h op. Scho beim klengsten Drock op d'Gaspedall huet een säi Spaass hei um Fueren. Säi richtegt Talent ass wierklech d'Revéier vun de Kéieren a mat senger Steierung, do beweist en och d'Flénkheet op der Strooss. Sport bedeit beim Swift net direkt stramm do stoen, mee éischter als komfortabel sportlech. Anstatt elo engem ausgeluechte Sportsfuerwierk huet Suzuki sengem Swift Sport déi passend Nout Sport mat Confort verbonnen. An awer läit dee klenge Sportler stabil op der Strooss, iwwerzeegt mat vill Gripp a weess och sengem Chauffer Spaass unzebidden. Ech mengen hei ass de Carlo Keller och mat mir averstanen. Carlo Keller, Ech soen der Merci, dass de mer Mëtte geholleft hues hei de Suzuki Swift Sport e bëssen ze testen. Et ass en 1400er, en huet nëmmen 140 PS, ok nëmmen 140 PS sinn der scho vill, mee wat sees du vun dësem klenge sportlechen Auto? Ma ech war am Fong och ganz positiv iwwerrascht vum Auto, well et eben e klengen Auto ass, e sportlechen Auto, gesäit fir mech ganz gutt aus. A wat mech am meeschten iwwerrascht huet, dass vill Plaz bannendran ass, zemools op der ënneschter Banquette. Also et muss net ëmmer ee si mat 200 Päerd. Nee, et huet een hei zwar léiwer mat 200 Päerd, mee ech mengen dat do mat 140 Päerd geet scho virun, a wat natierlech e super Auto ass och fir an der Stad ze fueren. Majo, d'Adal an d'Fegalux hunn elo an deene leschten zwee Joer, géing ech soen, e Prozess duerchgezunn, fir eeben effektiv sech definitiv méi no ze kommen, fir eng Fusioun ze maachen. An dat ass elo Enn 2018 hu mer dat elo definitiv ënnert Dach und Fach kritt. An déi nei Federatioun heescht FEDAMO, Fédération de la Distribution Automobile et de la Mobilité, an deem souwuel d'Adals-Membere wéi d'Fegalux-Membere sech dran erëmfannen. Mir verspriechen eis vun der FEDAMO am Fong, datt mer elo alles dat, wat mer bis elo gemaach hunn, zesumme maachen, méi effizient maachen. Méi effizient, well mer elo eng Ulafstell hunn, also ee Sekretariat hunn, deen ass bei der Fédération des Artisans affiliéiert. een Uspriechpartner, sou dass mer am Fong no bausse méi staark sinn. Mir si vis-à-vis vun de Ministèren an all den Instances publiques, wou mer zesumme schaffen, si mer éischtens méi grouss, méi representativ an dat begréissen déi och. Voilà, dat ass am Fong d'Haaptuleies vun där ganzer Fedamo. Also d'Fedamo ass effektiv, se huet sech elo constituéiert 2000, Enn 2018. Mir hate elo nach net d'Geleegenheet fir e Conseil d'administration ze maache vun deenen zwee Conseillen, déi bis elo bestanen hunn. Dat war elo net eis Prioritéit. Eis Prioritéit war parallel, dass Adal Fegalux de Festival organiséieren. Dat ass ëmmer eng Affär vun iwwer iwwer 6 Méint, wou mer awer dodrunner schaffen. A mir wäerten elo am Laf vum Joer wäerte mer elo eis zesummen an der Fedamo strukturéieren. Dat heescht, de Festival leeft dëst Joer genau esou wéi en ëmmer gelaf ass, organiséiert vun d'lescht Joer vun der Adal Fegalux. An wéi gesot, dat ass en Iwwergang, dee fléissend fir eis ass. Fir eis ännert dat am Fong net vill, dat ass méi elo einfach eis Präsenz no baussen, wou mer einfach eis an enger Entitéit erëmfannen. 2018 war erëm e Rekordjoer. Mir hunn elo zwee Joer hannerteneen, wou mer ëmmer méi verkafen. Dat ass natierlech d'Aarbecht vun de Memberen, d'Aarbecht vun de Marken. Rekordjoer, zwar knapps, mee dat ass awer e super Resultat. Bon, kucke wéi et elo weidergeet. Wéi geet et weider mat den Dieselen? Ech denken relativ gutt. Dat kléngt elo e bësse komesch, mee den Diesel ass an de Parts de marchéen erofgaangen en ass praktesch elo um Niveau oder liicht ënnert dem Niveau vun de Bensinnerautoen hei zu Lëtzebuerg, wat an eisen Aen eng relativ normal Situatioun ass, war iwwer iwwerhéich an deene Jore virdrun. Et sinn eng ganz Rei Segmenter vun Autoen, déi kleng Autoen, déi et net méi am Diesel ginn. Dat ass also normal, dass d'Proportioun vun den Dieselen ofhëlt. Déi wäert dann nach e bëssen erofgoen, well jo awer alternativ Motorisatioune kommen. Nieft dem Bensinner, deen ëmmer méi performant gëtt, kënnt Hybrid, kënnt Plug-in-Hybrid an elektresch Autoen. Dat wäert sech alles e bëssen diversifiéieren. Ech denken net, dass d'Fro sech stellt, ob eng Zukunft do ass fir d'elektresch Autoen. Et ass evident, dass déi elektresch Autoe wäerten sech developpéieren a wäerten sech duerchsetzen. D'Fro ass einfach, wéi séier dat elo wäert stattfannen. Dat decidéiere mir jo och net hei zu Lëtzebuerg. D'Marke pushen dat momentan enorm an 2019 an 2020 wäerten do ganz vill Produiten op de Marché kommen. D'Autoe ginn ëmmer méi interessant, well se méi Autonomie hunn. Parallel sinn d'Infrastrukture wat Bornes de charge an esou weider sinn, developpéiere sech ëmmer méi. Elo kréie mer nach a priori nach Primme vum Staat, fir dat Ganzt nach ze fërderen. Also den elektreschen Auto kënnt, ganz kloer. Mee et ass wichteg ze präziséieren, dass och nach ëmmer ganz gutt Bensinnerautoen do sinn, ganz effizient Dieselen do sinn. Wann ee vill fiert, ass den Diesel nach ëmmer déi beschte Léisung. An dann eben d'Hybrid, dat ass déi Bréckentechnologie, déi déi am Fong och eng gudde Kompromiss duerstellt.